Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pitsa 8 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa inyo sang Ice 37. Antes ang mga balita kag isyo, nagaupod lang kita sa kalisod sa pagtaliwan sang isa naton kakaupod sa palagabuyan. Ang pagtaliwan kagabi ni Nonoy Espina. Kilalang kilala ini siya sa ngalan nga Nonoy Espina, Jose Jaime Espina. Isa kabantog nga jurnalista. Si Nonoy Espina nangin madugay nga opisyal sang NUGP, Negros Occidental Chapter, National Union Journalists of the Philippines, tagpangapin sa mga ginapigos. Nangin miyembro man sang Negros Press Club, nangin opisyal sang Congress of Active Media Practitioners, nangin opisyal sang Cobraans. Ining grupo sang Cobraans, dugay ining amon upod sa tung panahon sang martial law, sa pagpakig-away sa diktador nga nay Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Nagasulat ini siya sa lokal kag nasyonal nga pamantalaan. Nagtaliwan sa balatian sa yatay. Kung sa bagay, kilala gid ini ang mga pamilya Espina. Pamilya ini sila sang mga jurnalista. Halin sa ila amay nga si Ruli Espina. Jurnalista to, hindi lang lokal, foreign journalist pa. Si Inday Espina, manunulat sa lokal kag nasyonal nga pamantalaan. Si Mati Espina, ang mga pamilya Espina, kilala ini
sa bilog nga probinsya kag sa bilog nga pungsod Pilipinas. Bantog ini sila pamilya sang mga jurnalista. Ti ugaling amula na, wala man ang tao gabato sa kalibutan. Pero si Nunoy Espina nakaserbisyo sa linibo kapumuluyo sa mga ginapigos. Abantero ini siya. Basta gani human rights ang paghambalan. Kundi sa Negros Occidental, mabatian ninyo ang tingog ni Nunoy Espina. Ang Aksyon Radio Bacolod nagaupod sa iya pagtaliwan. Masubo nga pagtaliwan sang isa ka jurnalista. Tinanglan paguntani siya sa aton hanay. O galing amo lang ina, sa nasiling ko na ang kabuhi sang tao may dulunan. Noy, kundiin ka man, kabay pa. Nga bisan paano, updon ka dito sa piyak nga kinabuhi. Good luck ka. Ipangamusta lang kami sa mga kaupdanan ta sa piyak nga kinabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik ako pagkatapos ni. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali bang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19.
Ito ang naguudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata. Vice 47. Gamonitor ako kay Presidente Rodrigo Duterte. Gusto man siya. Siling niya ang anomalya, korupsyon sa gobyerno, hindi mo ni mapapas isa lang kagabi. Ang iya administrasyon nagahimo sang tanan agod matap na ang korupsyon. Posible mapatihan ang mga tinaga ni Presidente Rodrigo Duterte. Nag-react ini siya bangod sang palayag ni Senador Manny Pacquiao nga daw lala na gid ang korupsyon sa dalom sang iya administrasyon. Ako konporme ko nga gahimo sang tikang ang presidente matap na ang korupsyon. Pero konporme man ko nga perting korupsyon sa iya administrasyon. Ang presidente gahimo tikang ang mga tao nga ginbutan niya sa mga palangakuan kagahin siya sang gobyerno among gapadakab sa kaban sang gobyerno. Inayatag na diha makakaso sa Bureau of Immigration. Ang bilutang nga tao gapasulod sa mga insek sa presyo. Price is right, sulod ka bisan wala dokumento. Ano pananaw mo na? Hindi na anomalya, kalamalamahan, kag korupsyon? Sa Bureau of Correction, puwerte, bilangguan na, ara pa mga drug lord. Kaya si Paildon kinakas, sinaylo lang sa iban nga ahensya. Amo na mga problema sa administrasyon. Mahimo nga sinsiro si Presidente Rodrigo Duterte tapnaon ng korupsyon. Mabudlay niya tapnaon kay ang mga tao mismo nga pinamutang sa mga ahensya sa gobyerno. Luwas sa maayo, takaban. Puwerte manguot sa kaban sa gobyerno. Amo na ang number 1 nga problema. Kung akong palantawon, dapat kung sinsiro
ang administrasyon nga tapnaon ng korupsyon, panipaon ang tanan nga ginbutang sa pwesto nga porte katakaban. Kag kung kakason sa ahensya, hindi na pag-ibalik sa lain naman nga ahensya sa gobyerno. Kay nanakabi siya, posibilidad kay ginbalik mo siya sa lain nga ahensya, anong imuon niya? Kundi manakabliwat, takaban nga daan mo. Balatian na. So amoy ng problema. Sa nasilin ko na may sinseridad ang presidente. O galing ang problema sa mga tao magluwas sa Mayo nga ginbutang niya sa pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ni. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Presidente Rodrigo Duterte, niya ini si Senador Manny Pacquiao, kag si anay Senador Antonio Tranes o Trillanes, niya lunsay uhaw sa puder. Amo ning reaksyon sa presidente sa aligasyon ni Trillanes bala nga nakapulos sila ni Senador Bongo masobra 6 bilyones na kontrata sa syudad sang Davao sa amay kag-utod ni Senador Bongo. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte sila niya, abi niya, Attorney Salvador Panilo, inatugyan ko sa imo kung gusto magdebate siya na Senador Antonio Trillanes. Porte nga arang kahahay ni lapit na lang ang 2022 nga eleksyon. Ang ako niya, kuni siling sang presidente, uhaw ang duwa sa poder. Akong balakon tapos boxing ni Manny Pacquiao, pagpauli iya sa pungsod, kag sumabat si Senador Manny Pacquiao, nya aber sino ang uhaw. Ikaw iya, nagpungko ka na presidente sa sulod sang anom katuig. Pagkatapos, daw mapapili ka pa vice-presidente. Basi amo nang ibalo siya bala? Di pa magkuton tanyang pumuluyo. Sinong uhaw sa poder? Kamuda sabat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
Nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.